كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. منظومة القواعد الفقهية للشيخ العلامة عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى. قال رحمه الله تعالى: ومتلف مؤذيه ليس يضمن بعد الدفاع بالتي هي أحسن. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. ХӀара 31-гӀа дарс ю вай, тӀаккха 31-гӀа байт ю вай, то есть. ومتلف مؤذيه ليس يضمن بعد الدفاع بالتي هي أحسن, аьлла. ومتلف مؤذيه ليس يضمن, то есть متلف مؤذيه, шен зе деш волчун цхьа хӀума талхийнарг, ليس يضمن, иза вац меттахӀоттош, بعد الدفاع بالتي هي أحسن, то есть шех цо защита йинчул тӀаьхьа, بالتي هي أحسن, то есть уггар гӀоле долуш долу хӀуманца. Цуьнан маьӀна боху хӀун ду доцца аьлча. Хьуна цхьаъ зе деш валахьа, ахь хьайна зе деш волчу, хьайна и зе ца дайта, ахь цхьа юхатоьхнехь цига, цхьа хӀума динехь, масала, цхьа отпор еллехь, тӀаккха ахь и защита хьайна яр бахьана долуш, хьуна зе дан гӀерташ верг вели, я цуьнан меже кагъели, я цхьа кхин хили, хьо иза токхуш вац боху. Хьо иза токхуш вац. ТӀаккха بعد الدفاع بالتي هي أحسن боху цо. То есть и защита муха хила езаш ю, уггар атта долуш долу хӀуманна тӀера дӀаволало везаш ву иза. Масала далийча, хьуна цхьаъ тӀекхета гӀерташ ву, я хьуна цхьаъ вен гӀерташ ву, ахь човхийца, юхавер валахь, човхо везахь, сразу тохна ваха а ца хуьлуш. Човхийча юхаволуш вацахь, кхеро, масалан, кхерайна, я тӀаккха хӀума дер ду, я иштта юхавер волуш и вацахь тоьхна, масалан, хӀума буй тоьхна хуьлийла, и цхьана агӀо вен ца вуьйу агӀо йийр ю. Ну, кхечу агӀо и цхьа юхаволуш вацахь, вен ца вуьйча, тӀаккха цу тӀе гӀур ву. Масалан, боху вай. وهذا البيت تضمن قاعدة فقهية: من أتلف شيئا لأذاه له لم يضمن. ТӀаккха байто чулоцу правила ю, правила ю, нагахь санна стага хӀума талхийнехь, шена зе дар бахьана долуша цо и токхур яц аьлла. وهذه القاعدة ساقها ابن رجب في القواعد. ХӀара правила Ибн Раджабса схьаялийна шен Къаваид олучу жайнехь, то есть Къаваид Ибн Раджаб аьлла. فقال: القاعدة السادسة والعشرون, цо аьлла, тӀаккха 26-е йолу правило, 26 йолу бакъо: من أتلف شيئا لدفع أذاه له لم يضمنه, аьлла. Цхьа хӀума талхийнарг, لدفع أذاه له, шех цхьа зе юхатухуш, لم يضمنه, цо иза меттахӀоттор дац. والكلام عليها في أربع مسائل. Эцу бакъо хьокъехь, эцу бакъонан хьокъехь къамел тӀаккха диъ масъалат агӀор хир ду. المسألة الأولى, дуьххьара долу масъалат, معنى القاعدة. Эцу правилин маьӀна хӀун ду аьлчи, أن الإنسان إذا آذاه إنسان أو حيوان. Стагана, масалан, цхьа кхечу адаманна, цхьа кхечу адамо зе дича, я хьайбано цунна зе дича, ونحوه، وهو ما يسمى بالصائل. Иза шех соил олу цунах, масалан, دفع الصائل бохуш дела дукха хьолехь. Соил иза мила ву, тӀелеташ верг ву, нападать деш верг ву. فإنه يدافعه تدريجيا. Цо постепенно шена защита латтор ю цо. Постепенно защищаться дийр ду цо боху. تدريجيا аьлча, то есть постепенно. فإن اندفع بالتهديد دفعه. Нагахь санна цо угроза йича, кхерам тесича, и кхунах, кхунна тӀевогӀуш волу и соил, и хьайба хуьлийла, я адам хуьлийла иза, и кхерам тесича, юхаволуш валахь, кхерам тоссур бу. وإلا فبالضرب. Нагахь санна кхерам тесча юхаволуш вацахь, ткъа тухур ю. فإن لم يرتدع إلا بالقتل. Нагахь санна и нападать деш верг, то есть хӀара верхьам иштта. Иштта, масалан, верций бай юхавер вацахь, فله أن يقتله, цунна мегаш ду иза вер баха. لا ضمان عليه حينئذ. Цул тӀаьхьа цунна тӀаьхьа такхар дац боху цо. المسألة الثانية دليل القاعدة. ШолгӀа долу масъалат, хӀо правили далил, хӀо бакъонан тоьшалла хӀун ду? عموم أدلة النهي عن الضرر. ТӀаккха общий даьхкина долу далилаш ду зе дарх запрет йина йолу, дихкина долу. ومنها حديث ابن عباس رضي الله عنه أنه صلى الله عليه وسلم قال: لا ضرر ولا ضرار, аьлла хьадис ду. Зе дар дац шена я кхечунна аьлла. وحديث أبي هريرة رضي الله عنه قال, Абу ХӀурайратера дийцина, Элчано, алейхиссалату вассалам, جاء رجل إلى رسول الله عليه الصلاة والسلام, цхьа стаг веара Элча волчу, فقال: يا رسول الله, элира цо, أرأيت إن جاء رجل يريد أخذ مالي؟ ХӀай Делан Элча, со волчу цхьа стаг веача сан даьхница схьадаккха лууш, хӀун дан деза ша, муха хӀун де аьлла хета хьуна? قال, Элчано элира: فلا تعطه مالك, хьайн даьхни дӀа ма ло ахь цунна. أرأيت إن قاتلني, ткъа цо соьца тӀом бича, муха хета хьуна, тӀаккха хӀун дан деза ас? قال: قاتله, тӀаккха дуьхьал тӀом бе цунна. قال: أرأيت إن قتلني, тӀаккха ша цо вийча шен хьал муха хир ду аьлла хета хьуна? قال: فأنت شهيد, хьо шахӀид ву, аьлла Элчано, саллаллаху алейхи ва саллам. ХӀара эцу правилан хӀара ши хьадис далил ду. المسألة الثالثة, кхоалгӀа дерг. هذه القاعدة لها أمثلة. ХӀокху правиле разные примераш ю, масалш ду, церах, منها: إذا صال على الإنسان بهيمة. Стагана, масалан, нападать деш хилча цхьа хьайба, нападать йолаелча. ТӀаккха кхузахь и دفع الصائل муха хир ду, то есть тӀелеташъерг юхатохар, فإنه يدافعها بالأسهل. Уггар атта долу хӀуманца юхатохур ю цо иза. Ларлур ву иза уггар атта долу хӀуманца. فإن لم يتمكن أن يدفعها إلا بقتلها, тӀаккха цуьнга и, масалан, тӀелеташ йолу и хьайба, масалан, дӀа чу едда цхьа буйвал. О, дӀа чу едда йогӀуш ю, ахь дечиг ластийча юха йогӀуш яц иза, куйг ластийча юха йогӀуш яц иза. Ерций бай кхин вариант яц, хьайн юккъе топ тӀе вахьийла-кх. فلا ضمان عليه. Цунна цхьа и такхар дац. Иза восстановить яр, я и меттахӀоттор цунна тӀедугӀуш дац. لأنه أتلفها لدفع مضرته. Цо и хӀунда хӀаллакйина, хӀунда талхийна иза? Шех зе юхатохархьама. ШолгӀа масал: لو صال على المحرم حيوان, нагахь санна мухьрим, ихьрам дихкина волчунна тӀе, масалан, цхьа акха тӀелеташ хилча, فدفعه بقتله, шена, масалан, и цунна зенах ларлуш цо йийкхи иза. فلا ضمان عليه ولا فدية. Цхьа даман яц цунна, цхьа фидья яла езаш вац иза, выкуп яц цунна. КхоалгӀаниг: لو أن رجلا محرما خرجت في عينه شعرة أو انكسر ظفره. Стеган, масалан, ара, цунна бӀаьргах, масалан, мас араели. ТӀаккха мас араели цунна, أو انكسر ظفره, я мӀара кагъели цунна. فأزاله, дӀаеккхи цо и мас, дӀаеккхи цо и мӀара, дӀаеккхи цо. Вайна хаьа, кхуьшта мӀара мас яккха мегаш доций цунна. فلا ضمان. Эцу хьолехь цхьа даман дац, меттахӀотто дезаш хӀума дац цо, لأنه يؤذيه, хӀунда аьлча эцу хӀуманаш цунна зе ду. ДоьалгӀаниг: لو كان في مركب, масалан, цхьа тӀехуучу хӀуманна тӀехь стаг хилчи, то есть хӀокху хӀордкеман тӀехь хилчи. فسقط عليه متاع غيره. Эцу стагана тӀедуьйжи кхечун даьхни, кхечунна цхьацца имущество тӀеюьйжи цунна. فخشي, масалан, цхьа чемодан я тӀеюьйжи цунна. فخشي أن يهلكه. Эцу хӀумано ша хӀаллаквар кхийри иза. فدفعه, и шех тӀе дӀаеккхи цо иза. فوقع في الماء. Хи чу юьйжи иза, масалан. Масалан, и чемодан кхо дӀа ца яьккхинехь, шен лодканца бухур варара, масалан. لم يضمنه, иза меттахӀоттор яц цо. المسألة الرابعة, доьалгӀа долу масъалат: للقاعدة شق آخر. ХӀокху правили шен шолгӀа агӀо ю, шолгӀа дакъа а ду. ذكره ابن رجب, Ибн Раджабс боху, وهو, и хӀун ду: من أتلف شيئا لأذاه به فإنه يضمنه. Цхьа хӀума стага талхийча, цунах шена зе хилар бахьана долуш, я цуьнца, эр ду-кх вай, цуьнца кхунна зе хуьлуш, فإنه يضمن, тӀаккха цо иза восстановить дийр ду, меттахӀоттор ду цо. Даман ю цуьнан. Цуьнан масал: محرم حلق شعره. Масала, ихьрам дехкинчу шен мас дӀаяьккхина, لأنه حصل به أذى. ХӀунда аьлча цу месца цунна ву зе хуьлура, فعليه الفدية, фидия ю, фидия ялар тӀехь ду цунна. لأن إتلاف الشعر لمنفعته. Цо и мас дӀаяккхар хӀун бахьана долуш ду? Шена пайда хилархьама. لدفع الضرر дац иза. وهو قد حلقه لدفع أذاه به. Цунах шена зе, цуьнца шена зе хуьлу де дӀаяьккхина цо. مثال آخر: إنسان في سفينة وخشي الغرق. Стаг, масалан, хӀордкеман тӀехь ву, хи буха варна кхеравелла иза. فألقى بعض أمتعة السفينة, цхьайолу, масалан, цхьайолу хӀара, эцу корабль, цхьайолуш йолу хӀуманаш, цунна оьшуш йолу, цунна, масалан, даьхни хуьлий, цунна, уьш хьаэца хи чу кхийсира цо. ليخفف عليها, то есть и корабль хӀума дайдалийта. فإنه يضمن ما أتلف، ما ألقاه, ша чу кхийсинарг меттахӀоттор ю цо тӀаккха. لأنه ألقاها لمنفعته. Шена пайданна дина ду цо иза боху. Шена пайданна дина ду цо иза. ولدفع أذاه بها فيضمن. Цуьнца цунна зе а хуьлу. Цундела цо и меттахӀотто, يعني معها. مثال آخر, кхин масал: لو اضطر لأكل طعام غيره. Стаг, масалан, товжийна хилча кхечунна даа хӀума даа, فإنه يضمن ما أكل. Ша йиънарг меттахӀоттор ю цо. لأنه أكله لدفع أذاه وهلاكه. И цо ша хӀаллакьхилар юхатухуш йиъна ю иза. И хӀун дара, и хӀаллак цунна, то есть шена хуьлуш долу зе, и хӀун зе дара, هو هلاكه, и хӀаллакьхилар дара, بهذا المأكول. То есть и хӀума яарца зе юхатуьйху цо шех. بهذا المأكول دفع عنه هلاكه. ТӀаккха кхузахь разница хӀун ю? Первыйчунгахь хьуна кхечунгара схьахуьлуш зе ду, кхечунгара хуьлуш зе ду хьуна. Кхузахь и хьуна хуьлуш долу зе шолгӀа долчу дакъан тӀехь, хьуна хьайгара хьахуьлуш зе ду иза, то есть цхьа кхечунгара зе дац ахь юхатухуш дерг. Хьайгара хьуна цхьа пайдехь долуш хӀума ду иза, хьоьца связанный долуш долу. И бохург ду и. ШолгӀа дакъа хӀокху правили. ТӀаккха цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.